Happy birthday! Happy birthday! Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Marayon man na babae ito Swelo, bareta, Marayon man. Sa PCGB makukuha. Ipagi naman sana sa Guru Greetings. Katuratan, si Henry M. Anbida dyan. VP Henry Maceda, siya ang the best, warang iba. Alright. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinkion. Tutok lang sa DCGB, Puon Agas Tabanggi, Magkape kita with VP Henry, nganing happy. Again. Henry M. In the morning, Henry Sira mo na, James M. Coffee. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinkion. Tutok lang sa DCGB, Uunagas, Tabanggi. VP Henry kan DCGB. Again. Yehey! DCGB and Idol Me. Ay, VP Henry kan DCGB and Idol Me. VP Henry kan DCGB and Idol Me. Henry birthday! M. in the morning. Happy birthday! Henry M. in the morning. salamat, baby girl. Happy birthday. Happy birthday. Ang saya-saya. Pagkaugmahon man. Ang saya-saya. Dekot ako mo yan mga programa. Ta birthday baga pwede mag-aboso ko. Nasupog ako eh. Woo! Smile. God is good. All the time. Maraynaga po Pilipinas, mga Bicolanos and manapartikan mundo. Welcome po sa programa Morning Hirit. Ngunyan po kaldaw na ini. Kumusta po kita kabos? May mga birthday ngunyan. Happy birthday. Happy birthday to me. Yan. Happy birthday to me. Grabe kaya. Siyempre alangan man dahil ko grito ng nag-greet ko nga. So iba ko grito ng buhay ko. Happy birthday to me. Yan. Sabi ni Dr. Raul Bendian, happy birthday best friend, Henry M. Yan. Good morning, tabi amigo. Maraynaga, ha? Dr. Raul Bendian. Yan. Maraynaga, tabi, bossing. At saka si Dr. Alan Lucanyas nag-text, ha? Happy birthday po from Engineer Edu and Dr. Alan. Yan. Engineer Edu, Dr. Alan Lucanyas. Maraynaga, tabi, sa indong dua, ha? Good morning, Tabi Zendo, ha? Kumusta na tabian sa tuya na amigo dyan sa Scissors Office? Maraynaga. Good morning, Ismail. God is good all the time. Salamaton po sa mga greetings, ha? Kadakol na mga greetings sa kong nailing, ha? Kadakol na mga greetings sa kong nailing, ha? Sabi ni Jer Bailon, happy birthday, migo. Good morning, migo. Happy birthday, tabi. Sako. May ka-birthday ako na. Sisan ka-birthday ko? Gersi pa ding Elmer na Anyo Nuevo. Gersi pa ding Elmer na Anyo Nuevo. Pagka-birthday ko, Boda si Dr. Nini Ravanilla. Ay, Dr. Nini Ravanilla. Board member Nini Ravanilla. Birthday ka ito. Ka-birthday ko ito. Dr. Nini, si board member Nini Ravanilla, former director kan DOT. Good morning, Tabi. At sa kay board member Nini Ravanilla. Yan. Happy birthday, Sir Henry. God bless. Sabi ni Sir Ben Senita. Maraynaga, bossing. The beauty of life does not depend on how happy you are,
but how happy others can be because of you. Yan. God bless always. Thank you, thank you. Good morning, Tabi, Sir Ben. Maray na aga, Tabi. Maray na aga, Tabi, Sir Ben Senita. Maray na aga. Good morning sa mga nakatutok mo dyan na pagkaga. Digdi po sa tuya na programa. Sabi ni Pading Ray Romero, ipinapayo rin namin sa inyo, mga kapatid, na pangaralan ang mga magugulo, palakasin ang mahihinang puso, alalayan ang mahihina at maging matiisin sa lahat. Pag-ingatang huwag maghiganti kanino man, hindi kundi lagi ninyong pagsikapan ang ikabubuti ng isa't isa sa inyo at ng lahat. Thessalonica 14:15. Happy and blessed Friday, everyone. God bless us. Happy birthday, Pade. Enjoy your day. I love you, amigo. Yes, diba? Thank you, thank you, thank you. Mabuhay. Mabuhay, Tabi. Yeah. All right. Kadakol na birthday. Pwede na i-convert sa kas na sana. I-convert pala sa kas. Enjoy, birthday ko nga, pero I need cash. Woo! Alright. Mga tugang aramong tanawan, mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Al Armario nasa linya. Mga bareta, mga tugang na mainit sa morning hirit. Good morning, Pading Al. Pasok. Pade. Hello, Pade. Tapos, doon ako si Pade. Nagtimpla ni kikape. Ini mga birthday man ngaya. Pwede man ngayon or abuso. Ano nangyari sa'yo mo? Anal. Ano nangyari? Ano nangyari? Bata birthday mo? Kaya nga, paguna ko, naglakaw-lakaw ka. Ta birthday man ngaya. Anyway, birthday man. Primerong laog. Oo. Dahil tulos na yun. Nagsisyot? Dahil na-isyo tulos. Dahil nasisyot? Dahil... Happy birthday! Yes, thank you pare. Salamaton. Ano nang giribon tapag retiro ta? Ako, yun rin ang buhay ko. Madali na baga? Yun rin ang buhay. Ay, gusto sabihin mo, gari pasisintay 5 na ako. Pasisinta na ako ng huna mo. Sa una-una ko sana. Dahil man kita magbaya. Medyo lamang ka sana sa kuya sa... Perangkarigos. Sa buhok. Sa height. Sa buhok. Sa buhok. Basta yun na ang buhay ta. Imagine ko nang anong gibuhon ta pag retiro ta? Ako ang gibuhon ko nang na sana. Di ko param kung ang gibuhon ko. Maray ka ta, naka-safety ka na kay Lord. Ang gibuhon mo. Kaya, magkuhan ka naman. Magranay ka na kay Lord. Sige, pag inapod ako. Yun ha. Gabos na oras, pigapod ka. Sa bagay, yung mananggad ano. Yung mananggad. Rodek ko sa napigdadangog adi. Oo. Di rodek ko lang nadadangog kimaray adi. Kung hindi ngayon, kailan? Kung hindi, yung Kung hindi mananggad. tayo, sino? Pagbayad na mananggad baga dapat arog ka na di. Oh. Paano kung mabayang ka kanidad? Iyong mananggad. Ano? Kung Oh, magbiyahe na sa tren, subuos. Iyong mananggad. Marayan sa imong Ayaw. mga mensahe. Maray. Sige. Maray. Salamaton sa pagiromdom. Magayon na yan. Iyo ka. No rin ba? Iyong mananggad. Nag-edad na. Hindi ngayon, kailan? Kuan na ako tayo, ngunyan. 49 na ako ngunyan. Oo? Oh. Nag-ulap sa'yo mo si incoming City Councilor Milabal. Iyong mananggad. Ulugan 49 lamang kita mo. kahit ni Councilor Milabal. City Councilor to be? Oh, ano pa man? Sure na? Sure na? Sure na. Dahil naman kiko na. Wala naman ang kiba. Dadumanan. Sure na, sure na. Yun na nga niyan, pareta. Tangon yan ba din na? Yes daw. Sige daw. Mhm. Nakabaon ako. Alam mo, nasa Bitsualonan ko kay classmate na Samuel na sa aming Bataga baga. Aha. Bataga. So, varsity ka to sa Divine. Iyo. Classmate me. Inimbitaran ako. Linuwasan ako kay Speakside na
ano ini, alak. Yes. Pag Mhm. suminabit sa alonan ko. Yes. Ang yelo. Okay. Kunya na aga, pwede iyo ang eleksyon sa liga kan mga barangay, provincial level. Digdi sa Albay, dahil ng trail ang laban. Wala na, ayun na. Dahil Sud na. Mhm. Tig-urorona na kan mga darakulang politiko. Mhm. Kundi sayan matorokaw sa posisyon. Yes. Sigon kay Incumbent Liga President Board Member Dennis Misalonia, Aha. willing na siya maging vice na sana. Yes. Pabor kay incoming President Board Member to be Mhm. Asiam Ismael Yes. ng Legazpi City. Nabuton man si Kwan, ano? Si Board Member Dennis. Buto na yun si Dennis. Oo. Dahil sabi niya, may mga boss baga kita. Yes. Iyo, tama ma. May mga boss baga kita. Di ka man dapat maka-against sa mga bossing. Oo. Mhm. Anyway, sabi niya, last term niya naman sa pwestong kapitan. Oo. Kaya sa Oktubre, atabon pala ng filing o niyan. Iyo baga. Certificate of Candidacy. Oktubre baga pirmi yan. Oktubre ngo niya na taon, filing na. Yes. Sa 2025. Yes. Oh. Kaya sabi ni Dennis, Board Kaya Member sa Dennis, Disyembre, nakulong kitang greetings. Iyo, tama ka. Tama ka, nagulo ng greetings. Nakulong kitang greetings sa Disyembre. Mayroon ano? Mayroon. Pero notan, mahal na pati, Oo. dapat mahalantan naman ang rate. Oo, prime time ka pa rin. Nakarabot ng iyo naman, ano? Sarabayon nga niyang duway niya. Oo. Kaya Mm. sabi ni Board Member Dennis, may option man siya. Yes. Pwedeng maging regular na kagawad kan munisipyo kan Kamalig. Aha. O kaya maging board member regular. Yan, Sa distrito. pwede man. Mhm. Depende sa mga boss. Yes, yes. Dahil manginutan sa boss. Kung hanap anong niya gusto, sunod doon, ta sigurado ka dyan. Oo. Yes, Kaya aha. depende sa mga boss. Ang Mhm. kapalaran ni board member, outgoing board member Dennis Misalonia. Okay. Pero ang malinaw, Mm. kung niya na aga, eleksyon na kan liga, formality naman sana. Mhm. May transition period man palan. Kaya, Aha. imbes na next week matukaw na, Nobyembre 29 pa. Aya, correct, correct. Nobyembre 29 pa, ma-assume sa pwesto si incoming Liga President, Board Member to be, Asiam Ismael, Oo. sa Sangguniang Panlalawigan, Canalbay. Mhm. Sa Legazpi City, ang mawawalat, Subais, Kapitana Milabal. Yan. incoming City Councilor Milabal. Yes, yes. Iwan sino yan. Ako sa iling ko pa ding alta. Siya man sa maasuber na council. Sa kaugmangkan, mapadrantad taon kibiho no pansit. Ay, Ako sa iling ko. sigurado yan. Ah? Sigurado yan. Magsala, mga before 3 o'clock, ipahatod kan sa DCGB. Masupog sa Tayo nga, birthday nga ni Henry M. Masupog sa birthday celebration. Iyo, hindi ba, birthday. Padaran ko daw nga kay pansit o bihon lamang duman. Oo. Na may puto. Gararo ka. Oo. Iyo, pwede. Siguro nga daw may tukihanda. Padaran ko daw nga lamang. Oo. Selling ko. Ako sa iling ko, talagang Ako sa iling ka, mga before 3 o'clock, may padaranig din ang gaan. pwedeng, iyo, talaga. Masabi si Kapitana, mga salbatan, mga sarawayon niya kamuboy. Pero yan talaga ang mangyari. Yan mangyari talaga. Yun na yan. Sigurado ako ka. Dahil ang mintis yan, solve na yan. Aha, okay. Bueno, yan sabi pa rin, ang bongkaros kan informasyon, ganaray. Happy birthday. Yep. Alam Mario, thank you. Thank you, Tabi Padingal sa report. Good morning kay Mading Angelique Yambao. Thank you, Madi. Thank you, Tabi, Madi. Yan sa Angeles Pilinat. Yan. Sa departure area kang BIA, Bicol International Airport. Wala dyan, Tabi, sa Banitipol. Good morning, Tabi, Mading Angelique. Si Ate Marcia, Ate Marcia, aram ko, ang regalo mo sa ko, pirming pangadji. Isabay mo ko pirmi sa pangadji. Diyos marinal daw to all the morning heritors and to DCGB family. If we can't, God can have a great day to everyone. Yan. Good morning, Tabi, Ate Marcia. Good morning. Salamaton. All right.
Kumang kita kay Jimmy nasalita sa dagdag na report ang sa tuyang chief reporter. Oho! Jim! Good morning, Jim. Anong tugon? Nagtugon? Dahil? Dahil ko naman pig-intindi. Sabi mo, dahil nakamalisya ka na. Dahil nalugod ako naguro-intindi. Sa bagay. Pero maski text, wala ka lamang kinailing. Puro man. Ay, siguro, baka ma-surprise. Baka magyan na sana. Wala na kamong duwa. Happy birthday na sana. Dahil ko man siya pigutugutan na magdigdi. Baka makikig sa mga kaopisina ta. May dad na pala. May dad na pala niya ini. May dad na pala niya ini. Happy birthday. Happy birthday. Oh, baka ipadara na lang ano. Baka. Ay, maroon ko, mabawalan. 16. Sa'yo mo naman na ito. Latusun na ka na. Nagtaram, naka-mention? Yan, sa Ligas Pibugaro, iguana. Sa ligaw. Para Baka sa ligaw magbugtak. Le. Yan, abo mo kasi dyan sa Ligas Pe. La na. So, arani yun. So, door distance siya. Gibon ko manalaya sa operation si Jay na ako niya. Sa Naga mo ipabutang. Mas mayo sa day. Sin Malaysia. Oh, sing Malaysia. Sa Naga na sana. Naga. Kumako, sa Piodoran. Diba kay Madi? Kay Madi? Pwede man. Kay Madi na lang. Sa Piodoran. Tapos suguhon mo akmiya. Nung iba ka maniboy, may palapon ka mo. Oh. Sin Malaysia ba ka? Iyo, tama ka man. Tama ka. Yun na lang. Yun na lang. Yan na, okay na. Di ko waring nataguan kikuan, kistorya. Chay. Ika? Titara mo tulo sa on the air. Di siyempre, tungit-tungit. Happy birthday, Bibi. Sige, salamat. Sa mga istorya niya tong nakakalap digdi sa 3rd District, taon 2022, panahon kan African Swine Fever. Yes. Ang virus nasa orig. Aha. Mala, igong mga orig kayto, ang buhay, pun sa sadit dakula, with radius na 500 meters, pag nasa laog kayo ni, Aha. gabot, dahil tita da, kikurente, to yung gigadan gabos na orig, may Aha. masakir yan, BP. Iyo ano? Nangyari ini, Pulanggi, nangyari sa Piodoran, pigcover ko bagay ni, Aha. paano pigmamasakir ang orig, Iyo. tapos lilubong ang mga ini pakakurintiha. Aha. Tangani an katuyan dahil na makaulakit ang virus. Kay rakan orig. Yes. Dahilan kay ni para maipnuan ang kabawasan kan orig. Igwang linansar ang gobyerno nasyonal na titulong Project Inspire. Okay. Ang gustong sabihin, Integrated National Swine Production Initiative for Recovery and Expansion. May pundong nakula Aha. na nasa 55 million through DA. Digi sa Albay. An initial na big-download bangaon sa 10 kooperatiba sa iba asosasyon. Aha. Nasa 30 million. 25 million yan gabos. Aha. Ang patuyuhan, magpagibonin mga pigire. Ang kada pigire, kada kooperatiba, 300 payo. So, 300 na orig. Aha. Libre pambahog, libre so lechon. Ang counterpart sa nakan cooperatives sa mga barangay na napili. Oo. Sindanan bala sa daga, tapos pag itong tutug o itong so pagpagibukan pigire. Sa madaling sabi, magayunon ang programa. Makabalik mapadakol ang orig digdi sa Albay, tamala may virus nga ni. Aha.
Type 1 repopulation program. Yes. So, ginibukan ng mga cooperative and association, iyon na, so counterpart, disponer, kakuha na nindaga. So, iba, dahil pa nga nila tatapos so pigire, naghahanap na, kan, hay na nga so, pundo ta. Ready na nga kita. Tatapos na so pigire. Aha. Minabot sa 2023, pura orig, pura Pangyari. pampahog, Pangyari. ay daw sa kwarta. Grabing hapot adi. Sisay makasimbag kayo na eh. Matabo ko ngayon Ay salbatan daw ng na daw, pangyari. nawara na sa virus, nakabalik na sa normal so supply kan orig. Ay daw sa kwarta. Pati nga isurig da eh. Wala man nga eh. So pigiri dahil man nagkatarapos. Dahil patapos tigdian sa to yung pagpalap ka ni. Ay daw, 2024 na ngunyan, so project clearance 2022, Aha. ay manurig. Nawara surig. Sa kwarta di, manaraman ako sa ina. Salbatan ng pangyari sa maabaka adi. 55 million, Oho. napunta daw ini. Yan. Oho. Napunta, Oh. kunain. Hanapon mo kung napatayin surig. Dahil sa kwarta, Sa kwarta palaan man ang gatama ka. Sa kwarta. ito ang grant Importante. pa ito. Grant? Yes. Yes. Nakulang istorya. So, Na. mamasunod na. Sige Ang daw, follow-up sige kaya. daw, sige daw. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas o sa kapanunay niya. Henry M. Napasayin sa kwarta. Morning. Henry M. in the morning. Napasayin sa kwarta, boy. Iyan ang hapot, mga tugang ligdi po sa tuya na programa. Pauno na, uno na barang, uno na. Napasayin man ang gadawa di. Henry M. Napasayin man ang salbatanang ito. Sige daw, Jimmy. Follow up mo, Jimmy. Luwi-luwi sa nabuna kita ngunyan. To siyempre birthday. Dahil pwede ngunyan para kidit-kidit ngo na. Alright. Sige po. May mga travel ngunyan. Ingat-ingat po sa pagmamaneho, ha? So pagmamaneho ngunyan, ingat-ingat. Tabi, mga tugang, alas 5:31 na. Oras po sa DCGB, asin po sa Pilipinas. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Director Mar de la Cruz. Good morning, Pading Mar. Go ahead. Good morning, VP. Good morning sa mga tabangan-tabay, kampiyada sa gabinete ng presidente. Oh. Ralph Recto, matukaw na finance secretary, sikat kay Ate V. Oho, talaga ha? Sabi kan PCO, kunya na aldaw, duman sa Malacanang grounds, Oh. pasumpa si Recto, Ngunyan daw buda sarong negosyanteng sigo na na maging membro ng gabinete sa hampang ni Presidente Bongbong Marcos. si Secretary Jok Nusay na Dai na unambitan kang PCO kung sain mapaduman, pero ang duda kan iba, baka duman sa Maharlika. ano? Iyong man, baka duman mananggad. Aha. Iyong mananggad. Bantang nag-animanin mga pag-welcome, Oho. atin suporta, sali sa mga pag-iriba niyan, sa mga dating niyang pag-iriba sa Senado, an appointment directo. Ang sabi ninda, well-deserved dining. Okay. Okay, nasa santo, mga lokal na opisyal. Naluwasan mananggad. Aloy na baga pa rin nagluwas yan, di ba? Last year baga, nagluwas na baga yan? Parehas bang kang pagluwas bagagan uring-uding ka ito na si Secretary Francisco Tio Laurel. Yan. Oh. Di para, dahil man nga totoo. Oho. Hindi man kay Recto, maski si Ralph Recto, nagsabi, dahil kung ayaraman. Iyo. Ngunyan, iyo na. Ngunyan, totoo ito. Di na magkakontrat. Si Ate B nagsabi. Roger Roda. Si Ate B, umutik. Sabi natin bisa sa sarong interview,
bako lang nga happy birthday nga ang sasabihin ko ngunyan, kundi nga congratulations. Ay, wow. Bilang Oh. nga finance secretary. Total nga aram naman nga kang gabos. Oh, bako si Ralph, congressman ini pa di? Iyo, Batangas. Bat ngunyan kung sa ngunyan uning apod kayan incumbent siya di? Roger lang. Okay. Di babayaan niya sa pagiging congressman niya? May caretaker naman ka. Oh, okay. Okay, pero pang petitioner kang People's Initiative, buminutwa. Mantang mga lokal na opisyal, ipapaabot sa ilalansan na investigasyon kan Senado, may kinaraman sa pirma katrukis kang pagbabursa sa Tchatcha. Presidente Bongbong Marcos sinugan DepEd na aksyonan ang nababang performance kang Pilipinas sa Program for International Student Assessment. Mantang Cuts Up Fridays, lawos na ngunya na Enero 12 sigon sa DepEd. Mabarasa sa mga students. Garo yan, no? Presidente Bongbong Marcos mabisita sa Germany sa Marso. Mantang Supreme Court ipinagtalaan ng 2024 bar application period po Enero 15 sa Abril 5. So, sa mga interesado po dyan mag-take ng bar, yan tabi. May schedule na. 2004. Roger na. Comelec, posibleng sumabit sa malversation kung gagamiton sa Tchatcha ang 12 billion pesos na pondo kan Paul Badi, sabi ni Senador Jaime Marcos. Iba man ang tatarabo ni Senador Ali. Gari ba man mga statement ni Gari pigataram ni Senador Marcos, gari iba duman sa kwan ano, sa aliado ni hermano niya. Ang sabi kay ni, paano may kasalan niya kay ni Yeso kunyan. So, by kameral, talaga kay ko ng muro micro, sina nagtitiripon ngaya. Iba man si Aini Adin. Iba man. Iba, magtrabaho ki baga sir man, titira kan bagas. Yes. Abangan ta, ang naglalaom siya na sa iyang komitiba, bumagsak ang investigasyon. Nag-file ba na yung resolusyon, paano mo sa investigasyon? Yes. Naglalaom niya na sa iyang komitiba, ini mapaduman, urubaan niya da. Hindi ko ano mangyari, re. Gari mga magkatakutan ng mga tataramo na rin. Roger that. Mm. Okay. Trade Union Congress of the Philippines o TUCP, suportado ang pagitaas sa kontribusyon sa pag-ibig ngunya na 2024. So dating isang katosta, magiging 200 na. Arehas man sa employers yan. Yes. Okay, pero ang sabi ka na pag-ibig, madugang man na si magiging magian ang pag-utang. Okay, Indonesian President Widodo, ginarantiya kay Presidente Bongbong Marcos na i-re-examine ang kasong isinangat ni Mary Jane Veloso sa Pilipinas kontra sa illegal recruiter. Yan, pwede. Okay, so for Bibi, ang mga headlines ko niya na pagkaaga, happy birthday sa imo. Yes. More life, prosperity, and happiness. Yes. Ako dyan, kan PYC Enterprises sa Naponsa na, Mr. and Mrs. Raul, ang meron sa kalye dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo, PYC niyan, 24/7, konektado ko mo, maski daing load. From News Base with Jenny, ini po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Headlines kan mga barata. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Medyo mainit ang sitwasyon mga tugang mga naging pahayag ka nagkakaperanyato na mga kwan kasatuyan ng mga elected official. Alright, bueno. Sige. Abangan po tod mga tugang ang mga bareta na yan digdi po sa DCGB. Sandali lang apudan tapuan pag-asa DOST. Aramon tapo ang latest na forecast kan kamugtakan kam panahon. Kamugtakan kam panahon. Tingnan natin. Dili po sa tuya na programa ngunyan pong aldawnin Friday, January 12. Sa Legazpi, marahin na daw po. Good morning, madam. Uy, kumusta? Long time no here po. Happy New Year, Sir Henry. Salamat. Uy, saan ka po nagparaduman? Naiba lang po, Sir Henry, na Assignment? duty. Kaya dito Ngunyan, nag-reliever ako sa sarong kaibanan ko, si Sir Mike, na nagpa-medical. Si Mike? Opo. Baka nagduman naman konsen ito si Mike. Baya. Nagpa-medical po, may interview siya sa, kukuano na siya sa aki niya sa US. Ay, wow, the best. Sige. Good luck kay paring Mike. Opo. Yes, okay. Sige po, ano ang latest tango niya na forecast? Tali dyan sa pag-asa?
Diyos marahay na aga po sa inyo, Sir Henry, at sa tagapagdangog ng DCGP. Ini po ang baratang panahon tango niya na aldaw January 12, 2024. Shearline Mangiraray po ang nakakaapekto sa eastern sections ng Southern Luzon at Visayas, samantalang Northeast Luzon ang nakakaapekto sa iba pang bahagi or parte kang Luzon. So, ngunya na aldaw ang buong probinsya kang Kabikulan, kaibanan ang probinsya ng Northern Samar magiging cloudy na may mga scattered rain showers and thunderstorms, dulot po kaning shearline. So, may mga pag-uran manggirari kita na mamamatian ngunya na aldaw na pwede din pong magkausa ng flash floods or landslides due to moderate to at times heavy rains, lalo na po sa mga low-lying areas. So, ini po inaasahan tang arog kaning kondisyon kang panahon, most probably until po sa aga, and then thereafter hopefully improving weather condition na po kita. So, igwa po kitang gale warning na nakaantabay sa eastern seaboards ng Southern Luzon at Visayas. So, sa Southern Luzon, ang northern and eastern coast ng Catanduanes. Sa Northern Samar, ang east northern and eastern coast ng Catarman, Mondragon, San Roque, Pambujan, Lawang, Palapag, Mapanas, Gamay at Lapinig. So inaabitiran ta po ang mga kababayan tang para isira sa mga lugar na ini na dain na po magpalaot muna tamaalon ang satuyang kadagatan. Ang agwat po kang temperatura tangon yan 24 sagod 30 degrees Celsius. Masirang po ang aldaw at siya na alas 6:11 ning aga. Masol na po at siya na alas 5:36 ning hapon. Ang Philippine Standard Time tapong niyan 5:38 na po ning aga. Ni po si Ruth Pakala kang Pag-asa ni Gaspi, marahay na aldaw po. Miss Ruth, so anong tawag dan? Yung gale warning, mga ilan pong height ng kwan dyan, ng wave natin? Ang height po natin, Sir Henry, Opo. sea condition rough to very rough from 2.8 to 4.5. Ayun, medyo malaki na Meters yan, max. ha? Kaya Opo, pag-ingat may pala ang lahat, kataasan. ano? O, mag-iingat ang Opo, lahat, opo. ha? Okay, maraming salamat. Mabuhay kayo dyan sa Pag-asa. Salamat po. Alright, thank you mga kaibigan. Ruth Pakala, ha? Sa kalagayan ng panahon. Yes, yo. Good morning kay Braca Jo. Salamat, Braca Jo, ha? Happy birthday mo pala ngayon, amigo. Ano sana? Warang ibos. Happiest birthday, Gararay. Iyo, amigo. Arog, mga panahon, kung sana? Relax lang muna. Paano kaya? Relax sana. Dahil sana masyado kihiriroan ta. Medyo tipid-tipid kita ngunyan. Prime, happy birthday! Maski pansit bato lang. Grabe ang hirit ni Primang Susan. Sige na, Prima, bakalan mo tabi. Ako, padara mo digdi. Good morning, Prima. Mabuhay ka. Honey Sunlight. Okay. Good morning daw. Salamaton po. Alright. Ay, may text digdi. May nagsabi po na dahil na daw kami umasa halos sa 35 years kaming serbisyo. Ano ini? Sa ano ini na 35 years in service nyo? Ano ini tabi? Di ko masyadong nasasabutan, ha? Madam Marie Honrado at saka kay Bossing Rico. Good morning po, ha? Honrado's family. Marinaga po kay Boss Rico and Ma'am Tita Marie. Yan, ha? Tita Marie Honrado and family. Salamaton. Salamat. Magayunon sa text ni Tita Marie Honrado. Salamaton, ha? May pinudura kaswapon digdi si Tita Marie and si Boss Rico. Good morning, Tabi. Salamaton sa Saindong Dua, ha? Sir Hen, nagpirma ka na kan People's Initiative. Di pa man nakaabot digdi. Di man kinakaabot sa ko. Good morning, Ma'am Ruby. Maray na aga po. Good morning, Tabi, sa back up force kang happy birthday nga, Tabi. More birthdays to come and blessings from heaven. Ali sa Tropa kan Guardians Back Up Force International Incorporated Albay Chapter Founder Job Valenzuela, RMG Corinthians din sa Anyo Nuevo. Mabuhay. Salamat mga Guardians.
Happy birthday po. Yes, salamaton tabi sa mga birthday greetings natin ha. Birthday pala ngo niya ni Reverendo Padre Renato Jopet Robrigado. Oh, ka-birthday ko pala si Father Jopet ha. Renato Robrigado. Happy birthday po. Okay? Happy birthday. How are you? Yes, salamat po. Alright. Happy birthday, Hen Hali sa Hobilyar. Salamat po, mga taga-Hobilyar. Ma'am Ruby. Ay, good morning palantabi kay Teacher Rafael Andes. Yan, ha? Good morning, Sir Rafi. Rafael Andes. Happy. Good morning, tabi sa imo, ha? Sir Rafael Andes. Yan. Good morning, tabi sa imo. Salamat sa padagos na pagtutok di po sa tuya na programa. Thank you tabi sa padagos na pagtutok sa programa tabi, Sir Rafael Andes. Kumusta ka na tabi? Kumusta ka na tabi? Buda regards pa lang kay Ma'am Jane Lieno. Yan, Ma'am Jane Lieno. Good morning tabi sa imo, ha? Good morning. Happy morning. Yan. Maggayunon, Sir Rafi Andes. Di ako mataram. Basta nailing taga magayunon. Sa imong nasirip taga kaswapon kung paano sa imong mga style sa pagtukdo. At saka si Raf, tama ba? Good morning, tabi. Sasay mo, English. Teaching English. Yan. 6. Good morning, tabi. Nagtutuloy ni sa, tabi. Ibalon Elementary School. Yan, ha. Uyug-uyugon mo, na. Dumampalan kay sabi ni Madam Lieno. Sabi ni Madam Ruby Rosin. Buda ni Sir Rafael, Andes. Pig-endorse sa programa ko duman sa mga aki. Magdangog nga niya kamo sa DCGB sa morning hirit. Yan ngayon maray na source nin information. Pig-encourage niya sa mga pupils niya na mag-tune in nga kamo kay Mr. Henry M. Bata nga birthday nga kay Tusaga. Good morning, tabi, ha. Mga teachers yan sa Ibalon Central School. Tama ba? Ang principal sa Ibalon, si Dr. Eve Grulyo ngunyan. Si Madam Eve Grulyo. So mga pupils dyan, good morning, tabi, ha. Uyog-uyogon mo. Pig-advertise da sa programa ko duman. Salamaton, tabi, ha. Ang piguturuan kaya ni Sir Rafael, iyo po English subject, source of information. Tama. English subject siya, source of information ngaya ang DCGB sa morning hearing. Tama, tabi, Ma'am Ruby. Tama na. Tinamaan ko na. Tinamaan ko na, tabi, Ma'am Ruby. Tinamaan na. Morning, tabi. Happy birthday. Retired na pala si Dr. Eve Grulyo. Legazpi Port Elementary pala nag-retired si Madam. Nag-retired na pala si Dr. Eve. Sige, Madam. Happy retirement. Retired. Si Madam na yung tandok PhD ini sa education. Pagtapos ka kaya, paski-retire ka na, pwede pa. Si Madam Melissa Carretero pala ang Ibalon principal ngunyan. Good morning, Madam Melissa Carretero, ha? Siya pala ang principal dyan. Kaya pag gusto mo talaga mag-teach pag-retire mo, mag-prepare ka ng ngunyan kan mga qualifications mo ang education dem, ang pagiging teacher dem, gigurangan hanggang kaya kang lawas, di ba? Hanggang kaya kang lawas, fight sana, di ba? Alright, sige po. Bueno. Good morning sa mga taga-Lamba. Maray na aga po sa Indogabos, ha? Good morning, Lamba. Yan. Yes, yo. Si Rafael, salamaton tabi sa pagtutok sa DCGB. Nasa linya, mga tugang si Joshua Bino. 14, bago mag-alas 6. Oha, Joshua, good morning. Happy Yes. 32nd birthday. Ano? Happy 32nd birthday. Salamat. Diyan ako naugmaon sa imo. Diyan ako. Pero ang ulok mo, garing, ilan siyong kudong nga niya ini, oh.
Lansiyon ko ngayon nga. Paaki-aki ko lamang ngayon eh. Di totoo yan. Kontra ka ba rin na Kuya Nald? Kikontrak ko ni Ronald. Minareact tulo si Pogi. Okay, sige, kumusta dyan? Yes, anyway, BP, good morning. Good morning sa mga paraang tabay. Sa dagdag niya itong pareta, matrayong pong nairaos kan Department of Health o DOH Bicol ang inot na daw kan sa indang pagbabakuna laban sa trangkaso. Libre. Ikinundos rin ini kaso hapon sa Healthy Lifestyle Complex sa laog mismo kan Department of Health o DOH Bicol Compound dyan sa pagtangkan na Daraga Albay. Kaso udma, Enero 11, 2024 kan formaling boksam kana sabi ng ahensya. Bukas ang pagbabakuna para sa mga individual na may edad 18 anyos paitaas. Ang bakuna laban sa trangkasong ini libre. Asin apwera sa pinag-offer kan na Department of Health Bicol. Available man ini sa mga manlain-lain, kanya-kanyang rural health units, asin city health officer sa bilog na rehiyon Bicol. Kaso hapon sa inot na daw kan vaksinasyon, 277 individual tulos ang nabakunahan kan na DOH Bicol. Kasabay ni Dagi ang mga nagpabakuna, mga estudyante, mga kadaklanman, empleyado di gobyerno, asin privado, senior citizens, pati mga media protective practitioners. Bukod sa bakuna laban dito sa trangkaso, nagtao manin bakuna laban sa pneumonia, alagad para sa naini sa mga senior citizens. Patakod kay ni pinag-inganyar kan DOH Bicol ang mga individual 18 anyos paitaas ang edad. Lalo na itong mga senior citizens as in persons with comorbidities na magpabakuna laban sa trangkaso. Tanganin nang maiwasan ang posibleng komplikasyon as in iba pang helang na pwedeng darahon kay ni. Pabukas naman sabi ni PP, ngunya na aldaw. Inilagose, nagapoon ang vaksinasyon. Alas 9 ang aga, at pinadurar sundo. Alas 4 ang hapon, basta available pa ang bakuna. Yes, sabi BP, pa-share na sana dyan sa DOH compound o kaya sa mga rural health units. Yes. Pero sumapabakuna, kadaklang digdi sa mga nakapag-pre-register na online. Alright. Yes. Na Bareta, Joshua Bino, DGG. Thank you, Joshua, sa report. Mientras tanto, dumang kita mga tugang kay Jomar Bien. Dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Jomar, good morning. Pasok. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay sa dagdag na Bareta. Duwang magtugang sarang lalaki babae ang arestado digdi sa siyudad Cantabaco. Kasudma, ini huli sa pagparataram ninaligadong mga kautikan kontra sa sarong maestra. Informasyon na nakuha kan DCGB News na ang magtugang na ini lalaki asin babae sige ang palakop nin mga istorya na ikakaraot kan sarong maestra dahil lang kay ni sumaestra iyo ang dahil nakatiyos nagplantar din kaso asin kasudma nagluwasan ng warrant of arrest asin tulos na inaresto ang magtugang na ini tig 18,000 pesos na piyansa para sa kasong grave oral defamation ang kinakaipuan na diskoniron kan magtugang para mientras na makaluwa sa karsel. Sabi BP Henry ang mga Bareta alay dito sa police blotter sa Siyudad Cantabaco, Jomar Bien, DCGB. Thank you, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Good morning sa mga taga-Tabaco City, ha? Dakulong pa lang kitang mga paradangog dyan, lalo na sa mga jeep, ano? Sa mga auto, nakatutok mga tugang sa DCGB Buda sa 106.9 WGB. Good morning sa tuya ini. Yan, ha? Ans Galero, nasa linya sa dagdag na report. Good morning, Ange. Good morning, BP. Good morning sa mga parantabay. Happy birthday. Salamat. Ano lamang? Alangan man na. Alangan man na ako may birthday ako pananggad. So iba naman pwede magbitbit. Pwede magbitbit. Pwede magbitbit. Pwede magbitbit. Pwede magbitbit kimas ka ano lamang dyan na paghurarampangan. Ngaya, baduya.
Ngaya puto, mangaro ka. Pwede. Ngaya kamote o balingoy, sa mga native sana. Pwede. Ano dahil ki masyadong problema? Bala ka na. Sige. Okay. Sige, kumusta dyan? Anyway, VP, sa mga dagdag niya tong bareta, sarong lolo na gadahan, matapos na manunod aligado ini sa Salog kan Barangay Itba, Manito Albay. Ay, Salbatana, pangyari. Susog VP sa report kan mga kapulisan pareho kan Manito Asin kan Ligas PNP. 70 anyos ining lalaki o kaya lolo so yung dain na pinangaranan nagbalo da ini na magbalyo sa sa pigaapod na Dulong Bayan ining Salog then sa Barangay Itba alagad dain na kayanan an makusog na agos kan tubig ta kun gigirom doon tabaga VP kan nakalilis na aldaw nagkaiguanin mga makukusog na pag-uran and kasunod maigwaman nin padiit-diit na pag-urana saro pa sa pigihiling na anggulo kan manito Municipal Police Station dahil basta-bastang nakaahon o nakabangon dahilan para malunod talaga ining totalmente bago pa maresponderan ka na mga personalis ng kapulisan as in nagtarabang man ang mga miyembros ka na BFP sa nasampitan ng lugar. Pigaarang pangunyan ka na mga otoridad kung igwapanin foul play o kung ano pa man na rason manungod sa siring na bagay dahilan sa lolo na nga ni Naini as in ngunya naman nagkagawa ni siring na insidente sa nasampitan ng lugar. Ngunyan dig siguro VP ka na PNP na pigigibonin na rin kakanigong aksyon ang siring na bagay mentos na nagpagirumdum sa publiko na kung pwede magtaga-ingat lalo na ang mga gurang na mabalo ni na magbalyo sa kung ano pa man na parte kan katubigan. Yung man ang ganda. Nagbahado man na man masyadong nagkusugsuran. Makusugso Agos VP kan duman sa nasampitan ng lugar kung kaya nagbabalod ako ta ini alegado na magbalyo duman sa Salog pero ito na nga ni de kinayanan so Agos Pangyayari sa mga bakong Agos sa pulang yan bako man sama nito sala sala sugugel ops ko joke lang. Okay. Gano'n kay piglibong mo naman ngayon na aga si Ans. Okay, sige. Sa VP sa ospital pero dead on arrival na. Kairak man, ano? Kairak man. Pero nga nasunod ka ni? 75. Nay ko po. Okay? Sige. VP, ang informasyon na sa tuyang palibot kay Bansi Boy Askelero. Thank you, Ans, sa report. Hali po dyan sa luwas pangyayari sa Maabaka. Hello, good morning. Yes, morning. Pwede pong manawagan? Ano po? Manawagan? Ay, manawagan. At tungkol po sa ano? Ikaw po kayo patay sa gabos. Na? Ay, ano? Oho. Opo. Happy birthday, boss. Salamat, boss. Kanan tunay. Salamat. Mga tugang an mga bareta masunod na magalipas lang kan mga patalastas. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal
ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Syrup at Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang, kan mga bareta, ngunyan pungaldaw nin Biyernes, Enero 12. Lokal na gobyerno o kaya DNR Bicol, piging kanyar ang mga LGU, non-government organization, stakeholders sa sinibapa na mag-gibo ng lakdang na makapagprotehir sa kapalibutan. Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory nangapudan sa publiko na suportaran ang mga pigigibo nindang mobile blood donation activity sa manlain na parte kang rehiyon. Sa lado nasyonal, Congressman Ralph Recto kumpirmado ng matuko bilang Secretary kan Department of Finance. Saro sa mga petitioner na sa pigsusulong na People's Initiative para sa pag-amyendar sa Constitution, dating Chairperson kan House Committee on Constitutional Reform. Sa ibang nasyon, WHO nagpatanid sa publiko na ang COVID-19 day pa man nawawara. Business News, Department of Agriculture kontra sa pagtalaanin suggested retail price sa bagas. Health News, sobrang pag-inom nin alak, nakakapagpahaliputin buhay, sigon sa eksperto.
Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to unyan sa lado lokal. Pinaginganyar po kan Department of Environment and Natural Resources, Bicol, Environmental Management Bureau, ang mga lokal na gobyerno, non-government organizations, stakeholders sa Sinibapa na magiwan ng lakdang na makapagproteher sa kapalibutan kasabay kan selebrasyon ngunya na bulan in Enero kang National Zero Waste Month sa programang Kapalibutan Ta at amanon ta kan DNR sa DCGB. Ipinaliwanag ni DNR EMB Bicol Information Officer Jacent Takuyan ng selebrasyon kay ni nakaangkla sa Republic Act 760 asin ngunyan na taon may temang Sustainable Waste Management in Livable Communities, Zero Waste to Philippine Waters by 2040. Sinabi ni Takuyan na ang kada miyembro kan komunidad ang dapat na magkaigwan ng kanya-kanyang inisyatibo para mapugulan ang pagkakaabot o makaabot ang mga basura sa katubigan na nagiging peligro sa marine species ngunyan na mga tao sa mga tao kay puha na punan kan kada tao ang tamang pagmanehan ng basura sa mga harong sa pagikan tamang pagsigregar asin pagtapo kay ni pagpartisipar sa mga aktibidades arog kan clean up drive pagpasarag kan mga lokal na gobyerno in ordinansa na minabawal sa littering asin illegal dumping asin ang pagkakaigwan in behavioral change. Yan naman doon ni Takuya na ang EMB Bicol nagtataon in technical na asistensya para sa mga LGU para sa implementasyon kang Republic Act 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act 2000. Sinabi ni Takuya na ngunya na taon 2024 dahil sa an aktibidad sindang nakalinyada kay bahana ang pagkakaigwan in training para sa mga paratokdo na magiging katuwang ninda sa environmental campaign. Magkakaigwaman in exhibits, forum, seminars, asin iba pa na mapalangkaw sa public awareness kan mga Bicolano para ma-realisar ang target na mahali ang basura sa katubigan sa taon 2040. Nangapudan po ang Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory o BSL-NRL sa publiko na suportaran ang mga pigigibon nindang mobile blood donation activity sa malalain na parte kang rehiyon ang katuyuhan. Iyoan makatipon din supisyenteng bag nin mga dugo na mga katabang sa mga pasyenteng nangangaipo kay ni. Sa pinaluwas na abiso kanon nasabing opisina sa pagikan sa ng official Facebook page ngunyan aldaw Enero 12, 2024 nagkaigwan in blood donation o magkakaigwan in blood donation activity sa barangay Bagakay, Kangubat asin Rural Health Unit kan Dunsol sa probinsya kan Sorsogon, Rural Health Unit kan Kamalig asin sa barangay Sugod, Tiwi, Albay. Katakod kay ni nabisuhan kan BSL SNRL ang gabos na mga interesadong magsabay asin magdunan ng dugo na makipagkoordinar kay Nicole Ann Bejo ang Donor Recruitment Office kan opisina o officer kan opisina para sa ibang detalyes asin mga concerns. Report hali po dyan sa luwas kay ba mga tugang ang Mega Force Patrol Alarmario may kinaraman po sa proposed executive budget kan Legazpi City na i-review kan sangguniang panlalawigan. Alarmario sa detalye. Nasa kamot pa kan sanggunian panlalawigan kan Albay ang kapalaran kan mga proyekto sa Legazpi City na priority ni Alcalde J. Rosal. Ini dahil ta pigadalan pa kan Committee on Appropriation ni Board Member Ray Bragais ang proposed 1.5 billion na executive annual budget for 2024 ni Mayor J. Rosal. Ang opisina kan alkalde may mga priority projects asin na programa kada taon kaya may separado man ining budget hali sa general fund ang 1.5 billion na proposed budget nag-agi na ini sa review kan sangguniang palunsod asin na pigpasa na ini sa sangguniang panlalawigan for another review. Normal ining proseso kaya depende sa sangguniang panlalawigan bago ini may balik sa Legazpi City para sa implementasyon. Alarmario, DCGB. Nagkondukta po ng inspection as in weekly price monitoring ang mga personahes kan Daraga Municipal Agricultural Services Office
o Daraga Municipal Agricultural Services Office na sa Manlain na Barakalon o sa Manlain na Barakalon sa Daraga Public Market kasuhapon. Enero 11, sa informasyon ay pinaluwas ka na sabing opisina sa pagikan Daraga Public Information Office, nagkapirang mga produkto digdi ang nagkaigwaning pagbaba sa presyo, kaibahan ang bunay, asukar, asin karning manok. Mientras na nagitaas man ang presyo kan sira, mantangan ibang barakalon, wala naman ni naging paghiro sa presyo poon pakan nakalihis na simana. Kaibahan man sa mga pigiling nindaan sitwasyon kan presyohan kan bagas, sira, and livestock production o products, mga gulayon na kaibahan sa mga kategoriyang lowland as in highland vegetables, spices, prutas as in iba pang basic commodities. Katuyuhan kaning masiguro na wara nin mga negosyante as in para tsinda nagpapabakal nin produkto sa palabaw na presyo para maprotehiran ang mga parabakal o consumer. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, bako gabos na mga kapitan sa 3rd District pigobligar na magpirma sa People's Initiative Form. Detalye kay Jimmy Nasalita. Bako gabos na po ng barangay, digdi sa 3rd District may pagkaisi sa People's Initiative na biglang puminutok digdi sa Albay kanakaging simana na pigpa circular para papirmahan sa mga registered voters partikan proseso. Digdi sa nasabing distrito nagkapirang kapitan na nakaulay kandi si GB News, pili man sa nagayod ang pagtubod ninda ang pigtaawanin pro forma para papirmahan sa indang mga constituentes. Ini sa rason na igwang mga barangay digdi sa 3rd District ang kapitan kan nakahuron kan di si GB News dahil man sinda nagmobilisar na magpapirma kan People's Initiative Form dahilan sa dahil man sinda ni na-receive kan form sinda man sa inda ni nagpapod sinagobligar para sa pinagsasabing People's Initiative. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mapuo na po ang Department of Agriculture o DA Bicol na mag-distribute kan kantidad na 4.2 million pesos na intervention pang-agrikultura sa mga kooperatiba asin asosasyon kan mga paratanom nin kakao asin niyog sa probinsya kan Camarines Sur sigon kay Lovella Guarin. Tagapagtaram kan Department of Agriculture Bicol, 16 na coconut asin cacao farmers, cooperatives and associations o FCAs na nagkaigwanin labi sa sanggatos na miyembrong paratanom. Hali sa 12 munisipyo kan probinsya, makakaresibin ng asistensya sa lindong kan Coconut Farmers and Industry Development Plan o CFIDP na nagmamaot na mapalangkaw o papalangkawon ang dilensya asin produksyon mantang gibuhon man ang moderno o na moderno ang industriya nin pagniniyog sa nasyon. Dagdag panigbarin na 2.25 million pesos na kantidad kan intervention gagamiton para sa rehabilitasyon asin 1.95 million pesos man para sa pagdadakula o pagpadakula kang cacao plantation para sa 16 na FCA sa Camarines Sur. Report, mga tugang hali po dyan sa luwas, 8.6 million pesos na kantidad ng illegal na droga na kumpiskar kan Bicol sa laog nin sarong semana. Report kay Ans Galero. Sarong semana sa nakalihis, 8.6 million pesos kantidad na nin illegal na droga ang nakumpiskar kan mga miyembros kan PNP Bicola. Ini ang kinumpirmar kan komandansya kung sain poon kan Enero 4 sagkod Enero 10, 2024 uminabot sa 18 operasyon an naikondusir ninda sa manlain-lain na parte kan rehiyon. Ini nagresulta sa pagkakarestan nin 22 na mga persona na imbelto sa illegal na droga.
sigun pa sa PNP Bicol sa nasambitan ng peryodo 1,277 ang total na gramos na nakumpiskar kan sa indang mga personahis. Dahilan kay ni siniguro kan PNP Bicol na mas papahiwason nindaan mga operasyon kontra sa illegal na droga, mapa high value target man ini o kaya mga street level individuals. Nagahagad man kiraring unyan ni na kooperasyon ang komandansa lalo na sa publiko na tuwangan sinda na maklararaan ka Bicolan kontra sa illegal na droga. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Nagpigbisita po ni Alcalde Jun Aguas asin mga opisyalis kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay ang pagkukonstruir na Santo Domingo Community College o SDCC. Sa panaluwas na mensahe ni Aguas sa iyang Facebook page, sa iyang sinabi na madali na ang pagpuon kan Community College sa sindagos ng Maria Lizar ang pangaturugan kan gobyerno lokal para maikakarahay kan sektor kang edukasyon sa Banuaan. Siniguro man kan opisyal na magpapadagos ang mas madaling proseso kay ni para mapakinabangan na sa lalong madaling panahon. Insidente nin panghabas nin motor narehistro na naman sa Daraga Albay. Joshua Bino sa report. Pirming ipaglak kung babayaan ang motor asin likayan ang pagparada kaini sa mga alanganin na lugar. Kanya-kanyang pag-iingat tanganit makalikay mga biktima nin mga mabas lalo na mga karnaper. Ini naman ang patanid ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr., Hepe Candaraga Municipal Police Station matapos makapag-register naman at sa indang hipatura. Panabas ng motorsiklo. Maswerte sa naman na na-recover pa ini kan mga otoridad. Katabang nitawang concerned citizen, makaliis ang halos 2 aldaw ng nawawara. Susog sa istorya, alas 6 ang banggi kan Enero 9, kan iparada kan dito ng arana na biktima an sa iyang motorsiklo sa gilid tinampo kan PNR site Bagtang, Barangay Sagpon, Daraga Albay. Kinaumagahan, wala na ini, aligadong hinapan. Nagbilog din tracker team ang Daraga PNP, investigasyon, checkpoint, asin plus alarm sa mga pagtaraning na hipatura. Sagkod sa ma-recover ang motor kaini kasuhapon, Enero 11. Abans donado ng itinarada, yauna sa Barangay Istanza, Legazpi City. Kung kaya ang patanid na sanaman ngunyan, maging mapagreparo, asin pa siguro permi sa pagparada ng mga motorsiklo. Dagdag na bareta, Joshua Pino, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, sarupong drug pusher, arestado sa syudad ng Tabaco kaso hapon. Report kay Jomar Bien. Sa Roman na suspinsadong drug pusher ang naarestar kasudma digdi sa syudad kan Tabaco. Ini matapos na maglansar ng bypass operations ang Tabaco PNP kontra sa suspitsadong 59 anyos na parapadyak residente kan Barangay Bacolod kan Tabaco City. Sa impormasyon na nakuha kan DCGB News sa alas 2 pagkahapon kan maglansar ng bypass operation ang mga miyembro sa Tabaco PNP duman sa Puruksay sa Barangay Bacolod kan Tabaco City para targeton ang suspitsado nindang nagpapabakal ng droga. Matrayong po ang naging pag-bypass operation kung saan nakumpiskar sa suspitsado ang anom na o 5 sachet kang pinagtutubo na siya bupanit naman ang kwarta na gamit sa transaksyon na problema ko niyan ang may sadiri kan padyak na pinagbabounderan kan dahil ang takairiba sa kinumpiskar kan autoridad asin ipigpresentar sa korte ang padyak na gamit kang suspitsado para makipagtransaksyon sa mga autoridad kan illegal na droga. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:15. Magbabalik kami sa mga bareta. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na.
sa buong One Ginebra Nation. Pakinggan nyo ito. Drink responsibly. Alam mo bang sa tapang mong taglay, gagawin ang lahat na di nag-aalangan, basta't sa pangarap walang uurungan. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang, inapalang dehado yung palalyamado, hanggat ay umangat puso'y katapat. Ito ang tunay na never say die. Yaman ang tapang, sayang na tayo ay tunay. Yaman ang tapang, itaas ang bagay, kaya barangay. Drink responsibly. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa May sarap ng isang buong manok! na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa! Nor! This is ang surf bar New Look na! Pula, puti, power pula, power puti, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, power puti, baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar, New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, 20 makalipas ang alas 6 nin morning. Padagos kita ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Kumpirmado po ng matukaw bilang sekretary kan Department of Finance o DOF si Congressman Ralph Recto. Ini mismang kinumpirmar kan misis niyang si Vilma Santos. Sa katunayan, nagmasumpa si Recto ngunyan aldaw Enero 12 bilang bagong sekretary kan Finance sa irarom kad administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni Ate V na ang pagiging matibay na ekonomista kan sayang mister ang naging dahilan kung nata pinagkatiwalaan ini ni Presidente Marcos para maging Finance Secretary. Pinangadji man ni Vilma na lugod na dai pagtawan ni negatibong vibes ang sa iyang mister na si Ralph sa pagtuko kay ni bilang pamayokan Department of Finance. Si dating Justice Vicente Veloso, sarong dating kongresista, as in dating chairperson kan House Committee on Constitutional Reform, ang saro sa mga petitioners sa pigusulong na People's Initiative para sa pag-amyender sa 1987 Constitution. Ang People's Initiative iyon saro sa tulong paagi para maamyenderan ang 1987 Constitution. Sa paaging
nin pangangalap nin daay mababa sa 12% na pirma kan botante kon sain sa Lambang Legislative District dapat makakuha nin 3%. Inako ni Veloso na saro sa mga nagbusol sa iya para isulong ang People's Initiative ang pagiging komplikado kan Constituent Assembly mode o ang pag-amyendar sa konstitusyon kan mga senador asin kongresista. Sinabi niyang kan 14 taon sana ang durasyon bago amyendaran o kung 14 taon sana ang durasyon bago amyendaran ang 1973 konstitusyon, ang 1987 konstitusyon 35 taon na pero daipa na babago. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, naglalaom po si Senador Amy Marcos na mabugtak sa iyang komite ang isinumeter na resolusyon para investigaran ang pagbulgar o ang nabulgar na pagbayad sa lambang pirma kan mga tao para sa pigusulong na People's Initiative na pag-amyandar sa konstitusyon. Isinumeter ni Marcos ang Senate Resolution 902 para si Ripon ang mga nagluwas na report na nagkakaigwanin bayadan asin salang representasyon sa tunay na People's Initiative. Sigon kay Marcos, nagalaom siyang mabagsak sa Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation na sa iyang pinamamayuhan na investigasyon kung sain plano niyang ipapod ang gabos na lokal na opisyal para aramon kung naresibi ang mga napabaretang tangro na kantidad katrokes kan pirma kan mga botante. Idinagdag pa sa investigasyon na naglalakop sa text messages na may 20 milyon pesos na itatao sa Lambang Congressional District katrokes kan matitipon na pirma kan mga tao para sa pag-amyendar kan konstitusyon. Mientras na nagngalasman ang senador dahil kung may government aid o paayuda sa mga lugar bako man gabos na distrito kan may emerhensya o wara man na namamatian na bagyo, linog o ano man na kalamidad o insidente. Sa agraryo na tinawanin doon kan senadora na nakukulitan na siya sa mga nasa likod kan charger chains o chacha asin mismong ang sayang tugang na si Presidente Bongbong Marcos Jr. ang nagpahayag na bako prioridad ang pag-amyendar sa konstitusyon sa dakol na problema kang nasyon na mas dapat inuton asin resolveran. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal, sinugo po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Education o DepEd na aksyonan ang hababang performance kan Pilipinas sa Program for International Student Assessment o PISA sa ipinaapod na sectoral meeting sa Malacanang. Base sa record kan PISA, nairehistro ang sobra sa 75% kan mga estudyante ng edad 15 na nakakuanin grado na hababa pa sa minimum level kan proficiency sa mathematics, reading as in science. Poon kan taon 2018 sagkod 2022 naglataw sa pag-aadal ng dahilan kan hababang low score kan mga estudyante dahil sa epekto kan paggamit kan digital services, kakulanganin espesyalisasyon kan mga paratugdo, bullying as in antataramon sa harong kan mga estudyante. Kaiba sa direktiba kan Presidente sa DepEd, iyon ipagpadagos ang mga pigigibong lakdang para mapagayon ang ranking kan Pilipinas. Sa lado kan DepEd, sinabi ni Undersecretary Michael Pua sa press briefing sa Malacanang na piglatag ninda sa Presidente ang mga gigibuhon para masolusyonan ang problema. Kaibahan digdi ang National Learner Recovery Program sa tulong nasambit na asignatura, National Learning Gap as in Catch Up Fridays na pupunan ngunyan na Enero 12 sisiguruhon man kan DepEd na magkakaigwanin expertise ang mga paratugdo, nutrisyon para sa mga estudyante as in pag-aksyon sa problema sa bullying. Sirabi kan opisyal na pinuunan nindang solusyonan ang problema as in ipagpapadagos nindang pakusugunan sa indang programa lalo na sa bullying. Mapuuna ang Catch Up Fridays kan Department of Education o DepEd sa mga eskwelahan sa Bilog na Nasyon pungo niya na Biyernes, Enero 12, 2024. Importanteng parte ini sa National Learning Recovery Program o NLRP sa Memorandum Number 001 Series of 2024 kan DepEd. Sinabi kaning ipapautob ang Catch Up Program sa gabos na eskwelahan sa elementarya asin sekundarya, siring man sa Community Learning Centers o CLC sa nasyon.
Sa indang Facebook post, kaswapon Enero 11, sinabi nindang ini paagi para magbasa ang mga estudyante kang gusto nindang basahon. Sa pagi kan drop everything and read o Dear Day, magkakaigwanin oportunidad na ma-engage sa independenting silent reading kan sa indang mga gustong material ang mga estudyante. Dadag paninda na ang Catch Up Friday pigdisenyo para mapakusog ang foundational, social asin iba pang relevanting skills na kinakaipuhan para maging aktwal ang kamaubutan kan basic education curriculum sa pagi kan pag-focus sa development kang learners sa reading, critical thinking, analytical as in writing skills. Inot nang inanunsyo kan Nobyembre 2023 ni Vice President as in Defense Secretary Sara Duterte. Nagigibuhon nindang catch-up day ang kada aldaw na Biyernes para tabangan ang mga estudyante na matais ang sa indang reading as in literacy skills. Mabiyahe, mga tugang si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Germany sa Marso. Inan siniguro kang Presidente kay German Foreign Minister Annalena Baerbock na nag-courtesy call sa Malacanang kasahapon. Sinabi kan Presidente na asikaso na kan Department of Foreign Affairs o DFA ang detalye sa gigibuhon na pagbisita sa Germany matapos na nagkapirang bulan na preparasyon sa biyahe. Marso 12 ang petsa kan pigkomiter kan Presidente na magduman sa Germany. Sinabi ni Marcos sa German official na makakasiguro siyang pagkatapos kan sa iyang pagbisita sa Berlin. Dakol ang nalauman na mangyayari sa pagultanan kan Pilipinas sa Germany asin siguradong perming mabisita si Foreign Minister Baerbock sa nasyon. Iyan po ang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Iba pang bareta makalipas po kay GB News Express. News Express. GB News Express. Pinakabagong surf. New Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. New Surf Active Clean Instant Galing. Surf sing galing ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Mensahe sa bagong taon ni Senadora Amy Marcos. Bago ang lahat. Dapat bago ang lahat. Bagong bihis. Bagong pananaw. Bagong ikaw. Bagong jowa. Bagong drama. May bagong mga kaibigan. Dapat may mga bago ka rin kaaway. Kasama yan sa buhay. Charot lang. Diyos ko, dahil. Di naman kailangan bonggang pagbabago. Basta brand new. Brand new year. Brand new you. Taon-taon kang mag-move on sa mga malas, mga ahas, at sa mga hudas. Maligayang bagong taon. Huwag tayong pabaon sa pagsubok at problema ay may solusyon. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya.
At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. GB News Express. GB News Express. Baretang ngunyan mga tugang sa ibang nasyon, nagpatanid po ang World Health Organization na ang COVID-19. Dahil panawawara asin patakot pa mang giraray sa salud kan lambang na manuaan. Ini matapos na makapag-rehistro rin maabot sa 10,000 na COVID-19 death rate ang WHO kan Disyembre 2023. Nagsipa ang kaso kan pandemya dahilan sa pirming may social gatherings ang sinabayan pa kan JN.1 variant makaskas na luminakop sa dakol na nasyon. Sigon sa WHO, mantinido pa mang graray ang major threat kan COVID-19. Maski na mas kontrolado na ini kan departamento asin institusyon na napangsalod. Sa iba-ibang nasyon, nagitaas man ang hospitality rate sa 52%. 62% man ang ilinangkaw kan mga pasyenteng nasa intensive care unit kana kaaging bulan kadaklan sa nasabing listahan. Na-detect hali sa mga nasyon sa Amerika asin Europa. Business News. Mga tugang, kontra po ang Department of Agriculture o DA sa pagtalaanin Suggested Retail Price o SRP sa bagas. Sigon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel, naggrabe ang paburubago kang presyo kan bagas sa pangkinaba na merkado dahil sa El Nino. Dahil ang digdi, dai pinagrekomendar kan DA na makontrol ang presyo nin mga produkto sa ngunyan. Piglinaw pa kan opisyal na ang nainot na rekomendasyon sa SRP ideya man sana asin posibleng opsyon sa iraram kang Republic Act 7581 o ang Price Act. Sinabi ni Laurel na ang mga parauma ang pirming nadidifisilan kapag nagkakaigwanin rice limit dahil pigo-control man sa nainikan mga traders. Ang DA may poder na magtalaan ng SRP sa agricultural products arog kan bagas, sira, asin, iba pa. Aramon ta daw mga tugang ang sabi kan mga eksperto, ang pag-inom daw nin sobrang alak nakakapagpapahalipot nin buhay. News Director Mar de la Cruz sa detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Patanid sa mga mahilig magpatuwal-tuwal nin bugsok malikido o mga parabuyong na magluay-luay sa pag-inom nin alak dahil sigun sa mga eksperto, posible ning maging dahilan kan atap na pagkagadan. Base sa pag-aadal kan World Health Organization o WHO, 4% kan pagkagadan sa kinaaban dahilan sa kabuyungan sa alak. Napag-araman na maabot sa 60 helang ang pwedeng makuha dahilan sa pagka-adik sa alak na sa pag-lis kang panahon pwedeng maging kausa nin pagkagadan. Sigun sa mga health experts, taro sa mga pwedeng maging resulta kan sobrang pag-inom nin alak, iyo ang inflammation o pagubag nin katoy o liver, natigabod na hepatitis na pwedeng magdara nin liver failure, cancer o cirrhosis. Napag-araman pa na ang sobrang pag-inom nin alak, nagdadara nin pagbaba kan level nin oxygen sa dugo. Napigo na nin anemia, nagulaman ng epekto kan alak sa platelets nin dugo na pwedeng magresulta sa pagkortar kan dugo na magpapaluya sa puso. Nagluwas ko sa pag-aadal na nakakaraot sa pancreas ang alak na nagpapaluya sa resistensya kontra sa mga bakterya asin virus na nagdadara nin helang. Abiso ka mga eksperto tanganing iwas helang asin magalabang lifespan, drink moderately. From News Base with Jenny, ini po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Iwan luway-luway lang ha. Hinay-hinay lang po sa mga alak. Nasa linya po si Ruth Pakala. Kan Pag-asa, mga tugang sa kamugtakan kampanahon. Diyos marahay na aga po. Ini po ang baratang panahon, tango niya na aldaw, January 12, 2024. Shearline Mangiraray po ang nakaka-apekto sa eastern sections ng Southern Luzon at Visayas, samantalang Northeast Luzon ang nakaka-apekto sa iba pang bahagi or parte ng Luzon.
So, ngunya na aldaw ang buong probinsya kang Kabikulan, kaibanan ang probinsya ng Northern Samar magiging cloudy na may mga scattered rain showers and thunderstorms, dulot po kaning shear line. So, may mga pag-uran man girari kita na mamamatian ngunya na aldaw na pwede din pong magkausa ng flash floods or landslides due to moderate to at times heavy rains, lalo na po sa mga low-lying areas. So, ini po inaasahan tang arog kaning kondisyon kang panahon, most probably until po sa aga, and then thereafter hopefully improving weather condition na po kita. So, igwa po kitang gale warning na nakaantabay sa eastern seaboards ng Southern Luzon at Visayas. So, sa Southern Luzon, ang northern and eastern coast ng Catanduanes. Sa Northern Samar, ang northern and eastern coast ng Catarman, Mondragon, San Roque, Pambujan, Lawang, Palapag, Mapanas, Gamay at Lapinig. So, inaabitiran ta po ang mga kababayan tang para isira sa mga lugar na ini na dain na po magpalaot muna tamaalon ang satuyang kadagatan. Ang agwat po kang temperatura tangon yan, 24 sagod, 30 degrees Celsius. Masirang po ang aldaw at siya na alas 6:11 ning aga. Masol na po at siya na alas 5:36 ning hapon. Ni po sirut pakala kang Pag-asa ni Gaspi, marhay na aldaw po. Mga tugang iyang pang kabilugan kan mga bareta, sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Katuwang si Jenny Balyaran, asin po si Angel Mustasa sa mga bareta sa lado lokal, asin kasabay po ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May tililam na manghanap? Uy, gutom yan. Pag Friday na, let's eat munggogo with no pork cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat munggogo. 1 kilo pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat munggogo. Munggogo. Munggo Fridays for life. Nor ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times. We have served you at your own home. AVP through the test of times. We open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegaspi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa lahat ng may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon tayong gagawing free health consultation on January 13, 2024, Saturday, 9 a.m. to 5 p.m. sa CMD office at 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Tandaan, January 13, 9 a.m. to 5 p.m. at first come, first serve po tayo. For more information, you may call or text 0939-904-0717.
inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Medyo nakuha. Medyo nakigig ako kay ni na istorya ni Joshua ngunya na aga. Abangan nindo. Pero mga tugang, oras natin alas 7:42 nin aga. Ang mga sakit ng atay, fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga sakit na dulot ng sobrang pag-inom ng alak o pagkain ng taba. Tapos, ang ligaya kung hindi kayo magbabago. At para maligaya ang atay, kailangang samahan po ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule ay para sa kalusugan at proteksyon ng atay. Ito ay may silimarin na galing sa herb, natural kaya safe. Ang silimarin ng Liver Aid ay antioxidant nasubok ng mabisa sa pagbigay ng proteksyon. Sa araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, maaring mapigil o mabawasan ang pinsala sa atay. Epektibo din ang Liver Aid sa pagpigil ng pamamaga nito. May bisyo man o wala, mahilig uminom o hindi, makabubuting isama ang Liver Aid Silimarin Capsule araw-araw para walang latay sa atay. Mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa kalusugan ng atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule ay mabibili sa mga pangunahing butika o kaya drugstores nationwide. Ano pemen? Alas 6:44 linaga, mga tugang lidipo sa DCGB asin sa bilog na Pilipinas. Salamat tabi sa mga greetings ngunyan na pagkaaga. Good morning kay Dean Ian Makasinag, mga tugang kan Bicol College of Law. Ma'am Angie Morcoso, good morning. Asin po kay Bossing Chito Baldo. Sa roda at tabi, mga tugang na lalaki, nagpaaram na may atindiran na sarong relihiyosong aktibidad. Alagad, imbes na magpasiring duman, dumiretso ni sarong lodging house. Ang hapot. Ano ang nagsunod sa iya? Lalaki o babayi? Iyan ang abangan. Sa istorya po ni Joshua Bino. Hali dyan sa luwas. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Joshua, oha. Good morning. Napaisip ako kay ito Ano man ang nagsunod? Lalaki o babayi? Iyan ang abangan may sa mong istorya. Medyo nalito ako Nalito ako ng konti Nakakalito. Nakakatakot.
Isang balitang kahindik-hindik, nakakarimarim na mga pangyayari. Ginagamit ang simbahan sa ganoong kalikuan. Ano ba yan? Iyan ay malaking problema sa iyong kaluluwa. Pagdating di pa nga nang natatapos kung ano nang sinabi. Pa nang natatapos kung ano sinasabi. Aha, uha. Joshua. Good morning pa lang kay Professor Edgar Barameda. Ang chairman kang Intrep Department dyan sa BUCM. Buseng, Sibem. Yan. Sir Edgar, salamaton tabi sa greetings. Good morning. Bibid mo, Sir Edgar? Yes. Aha. Nandirag ka kayo ni? One of the best. Nagpa-part-time ito dyan sa college sa Sakal habang yaon sa Sibem. Inabot mo yun, hindi Naandaran kami kayo sa entrepreneurship na subject. Talaga? Pati yung mga broadcasting students, may interest na subject ang broadcasting? Iyo, habang nag-field report, taga-turutin na lamang. Habang nag-report, nag-field, nag-negosyo. Nagiging entrepreneur, entrepreneurial mind. Kaya pala so iba, kung nailing na abang nagitinda, nag-report, may kung ano-anong daradara sa backpack. Drakula ng backpack. Ano? Drakula ng backpack. may titinda pala. Paka-interview, sir, bakal na po, Kenny. Si Mayor, salamat po sa interview. Bakal na po. Latusun tingin sa ramayon ka dyan. Pumundo ka dyan. Sabi ka na pumundo ka dyan. Okay, ano nangyari? Sisay daw ining sarong lalaki. Naghali sa harong. Ang paaram. May atindiran. Na sarong relihiyosong aktibidad sa simbahan. Alagad may nakadakop. Daiman nagdiretso sa dapat dumanan. Kundi nag-check-in pala sa sarong lodging house. Salbata ng pangyari sa Maabaka. Sa Indaraga, Legazpi o 3rd District o 1st District nagduman na lodging house? Medyo malayo-layo ng konti. Malayo. 2 rides. 2 rides? Kung may auto ka? Siyempre, one na daw. Sarong agi. Malay mo kung sa auto winalat sa ibong tapos nag-ride siya. Para na Iba mo sa pinarkingan. Mga teknik baga. Sa auto park dyan sa Capitol. Ngayon, halimbawa, Piñaranda Park o sa Legazpi. Naagihan ka na agumay. Yaon nga sa agumpalan sa Capitol. Siguro nga, nagkatindir nga niya ka-presscon. O yun nga nakapark pala. Ito pala, nag-tricycle. Gusto ko yan. Nag-tricycle pala. Kung bako, nangontrata ki Grab. Awinda. Ano nangyari kay Busing? Paglaog ini. Perang minutos, may suminunod. Naglaog man sa kwarto ang paghuna girl. Ito pala ang laog. Man na baby boy. Alat ngo na. Bata marayan. Bako ngunyan magkidita. Gusto ko maugmas na ako ngunyan na aga. Ngunyan na alat. Sa bata birthday ko ngunyan. Dapat gusto ko happy ako. Correct. Expected na siyempre nga kung nagduman may masunod babayi. Oo. Nagsunod pala bako? Baby boy. Baby boy? Magkahawak kamay at ang puso ninyo ay lunod sa saya. Nais kong sumigaw sapagkat kay sakit. Nais ko talagang sumigaw. Alam niya. Ano bang dahilan ang pagmamahal ko
sa'yo'y nagkulang ba? Ano ba yun? Uha! Pangyayari sa maabaka kay Busing. I confirm. Oh. Sabi, mapagdudang ko lalapnit Na? na ang pagparalumoy-lumoy ni Padi. Posibleng na iwana. Oh. Kundi, mas muya kaining tubudan. Na baka nga wara man kinangyari. Oh. Baka nga nag-istoryahan man sana, sundok mag-aga. Ako, sailing ko talaga. Buda naman maraot kung mag-ibahan ang duwang andyan. Ibaga, tama. Ako'y pagtaksilan. Nangabang puso mong langit kong minahal. Taksil ka man sa usapan. Pangyayari. Good morning, Tabi, kay Sir Froilan Tena ng DepEd. Thank you, Tabi Busing. Salamat sa greetings. Mabuhay ka. Okay. Sige. Kundi, ay maiwasan na mapaisip kung nata iba man ang ipinaaram ni Padi sa harong ninda. Oh. Duman sa tunay na dinuman kay ni. Halaka nga ya Padi. Oh. Ano ang ginipo nindong milagro sa laog? Oh. Ano ang isisimbag sa agom kung ini na ang maghapot? Ano ang simbag niya? Together again. Again together. Together again. And together again. Awin na. Pangyayari. Sabi ka ko lapnit. Halaka nga ya Padi, good luck na sana sa imo. Iba man kaya ngaya, so dinuman mo. Kung ano man ang sa imong isimbag, gabayan ka man lugod, tadaay ka pamarangkalon kan sa imong agom. Ikuan na lang yun. Ikumpisan na lang yun. Pero kung talaga din, dapat ang pigigibong rason. Correct. Iba na sa nang rason. Bako na ito. Sa bagay, itong pagi para tugutan ka. Pighapot ako ni Boss Richard kan PLT College kong saan ka nga dyan nabanggi? Siyempre, sa arong sana. Sa arong sana. Kung sana, amigo, gilid-gilid sana kita. Ano yun eh. Sa inaharong ang hapot. Ay, salbata na kalatuson ta kang malain ang hapot mo. Good morning kay Busing Raul Hana. Good morning, amigo. Sa tuyang amigo dyan sa Kapitolyo. Salamat sa greetings. O di ano na? Okay na. Good morning kay Dr. Jean Marie Morcoso Liana. Aha. Kauro istorya kantugan ko naman tuman sa Bio Clinic. Aha. Okay. Happy birthday. Yes. Yes. Oha. Joshua. Bisitini. Pangyari sa maabaka, adi? Nangyari pala ng mga arog ka na bagay, ha? Baretang kulalapnit. Nagirabon lamang kita. Good morning, Tabi, kay Ate Rochelle na Armenia. Si Ate Rochelle, pigrit ko ini kang birthday niya. Dahil lamang ako sinimbag. Nasingil nga ya. Nasingil. Ate Rochelle, good morning, Tabi. Ang babaying may pinakamagayon na leg sa Sunwest. Yan. Hello? VP, good morning. Good morning, amigo. Nga nasod lang ako, VP, ka. Kan pag-report ni Joshua, nagbaratok so ayam ko din. Baka nakarelate so ayam. Day ko aram. Oh. Ta ininganing sarong ko man ang gadigdi, duda man ako. Piti, dakulong paan maluwas kaan? Dakol pa. May blessing na baga si Papa?
Ay. Natasot na kayo sa Albatana ka. Sa nagulunan malantad, sigurado. Para bindisyon man. Dahil man daki ritual. Basta bindisyon sana. Ayun nga eh. Kaya mas makurusog ng boot ka. Natasot na ka sa kaman. Sige, good morning, Tati. Good morning, amigo. Salamat. Awinta. Alas. Paano na ini? Alam ko na. Tao garing, dyan na lang na 7:30 ini. Takapos kita mga tugang sa pag-istorya. Ano nang ibunta digdi sa education ta daw adi? Ay na nga so, sinurat ni Pading Mar. Tod, makauron daw kita sa DepEd. Kung ano paano gigibol ini pig-upon na Catch Up Friday. Adi, ngunyam databing Friday, mga tugang ang launching kay ni. Digdi po, sabi kan Department of Education, makamundoon man ining bareta kan DepEd. Hanggang ngunyan, di kita nag-abanti, adi. Hello, adi kita nag-abanti mga tugang sa kalidad kang edukasyon, adi. Hello, good morning. Di kita nata daw yan, adi. Dr. Jing Abad, good morning. Happy birthday kay Victoria Isabel Mendoza. Yan. Ay, sala pala. Pangyari. Dapat pala, hindi ko sinabi sa pakonsilo, Dok. Basta, ikaw databi ki. Napasala sa approach ko eh. Basta happy birthday na lang kay Victoria Isabel Mendoza. Happy birthday. Hello, good morning. Hello, good morning, Sir Henry. Yes po. Happy birthday. Ay, salamat po. Sir Henry, masimba ka. Ape, permina, dyan na po, masimba ko duman sa Santo Cristo. Tapos Friday, nagsimba ko duman. Sa Mission Church, okay? Sige po, salamat. Di nga, sana nga ako mga oroanda, kuwan sana. Relax lang kita, Ang paghanda ba, naka-stress pa? Ang paghanda ba, naka-stress pa? Sabi ba kan mga research, di ba? Ang paghanda ngayon, mga apod gari, festive stress. Yan na. Nga hindi ka may stress, o di, lakaw-lakawan muna sana. Henry! Relax ka lang. Henry M. Importante, magpasalamat sa mahal na Diyos. M. Magsimba. Morning. Kung ano man ang sa imong relihiyon, mga G. Henry M. Tangani na mabiyaan kita kimarahay na salod sa satuya tabing mga aldaw na kita nagbe-birthday asin sa masunod na mga tao. Henry M. In the morning. Henry M. In the morning. Sabi ni Ate Rochelle, wala mangyayag kang greetings. Kanigo, wala. Ipailing ko sa imo pag duminig di katabi, Ate Rochelle. Ipabasa ko sa imo, ha. Ako na lang ngayon magit sa imo. Happy birthday. Sige po, mga tugang alas 7 na. Masunod na po ang DCGB Bareta alas 7. Thank you. Tantod, pag-istoryan ta daw ini dumansan hapot. Ini mga tugang na padagos databi na pagluya kang kalidad kang edukasyon tabi sa Pilipinas. Kaya si Presidente Marcos sinugon DepEd na mag-ibudaki action plan may kinaraman sa babang performance tabi kang Pilipinas sa ginibo na Program for International Student Assessment o PISA. Sa kabaga PISA. Iya po, tababalikan tayo. Tamahapot kita, ma-interview tabi kita sa DepEd. May kinaraman tabi sa isyong ini. Thank you, goodbye. Bareta alas 7, susunod na. Mabuhay. God is good all the time. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world. Pilit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pilit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pilit na, ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Pilit na, ilabas mo. San
Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40